20 сюрслэсь ятыр учкемын арня куспын «Супер удмурт» видеоклип. Удмурт крезьгуро видеокультура понна та нырысьсэ. Маин вырӟытӥсь сюлэмъёсты, мылкыдъёсты та уж? Огъя удмурт крезьгуро культура одӥг интыын сылӥськом, яке пичи вамышъёсмы вань ик? Та юанъёслы валэктон туннэ шедьтом «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош вераськыны туннэ ӵектӥсько филармонилэн кивалтӥсеныз Алексей Фоминэн. Ӟечбуресь! Чырткемесь. Но «Супер удмурт» кырӟанлы трек гожтэм муртэн, тунсыко адямиен Павел Перевозчиковен. Здравствуйте. Ӟечбуресь. Павел удмурт кылэз уг вала бере, вераськыны суро луоз, ӟучо-удмурто. Нош нырысь вераськыны кутскемлэсь азьло ӵектӥсько учкыны Александр Бикузинлэн дасям видеоез. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным кылдӥсьын юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил. Арня ӵоже 24 сюрс пол учкемын интернетын «Супер удмурт» клип. Удмурт видео понна со бадӟым лыдпус. Таӵе вакчи дыр ӵоже Ижкарысь егит тодмо ӟуч группа но сомында просмотръёс уг люка. Чаклано ке, оглом удмурт интернетэз тужгес но трос учкисьёсты люкало валамон ни Брангуртысь песянайёс. Соосты быдэс дуннеын тодо, миллионъёс учко. Нырысь мынэ Анна Плотникова, 100 сюрслэсь ятыр. Бӧрысь калыкын туж тодмо но яратоно клип «Италмас». Быдэсто Алёна Тимерханова но Николай Анисимов. Италмаслэсь сяськаёссэ весь гуртэ. «Мынам Удмуртилэсь» YouTube каналзэ чаклано ке, «Супер удмурт» клип арня ӵоже 10 сюрслэсь трос просмотр люказ. Ӵошатоно ке Анна Плотниковалэн интернетэ куштэм берпуметӥ видеоеныз, со 10 толэзь ӵоже 9,5 сюрс пол учкемын. «Супер удмурт» клипе берытскыса, мылкыддэ сюэме потэ. Но татын ӟуч сямен но вераны луоз дыр, на растерзание. Малпасько, пӧртэм мылкыдъёс. Алексей Юрьевич, кыӵе мылкыдды? Мынам мылкыды туж умой, малы ке шуоно, мон шумпотыса вераны кулэ, что удмуртъёс мар ке но лэсьтыны тыршо, и 24 сюрс просмотр ни, со, конечно, дорогого стоит, и умой, туж умой. Если в содержательную часть вераськыны пырыны ке кулэ, мон толон специально распечатал кылъёссэ, мон турттӥ валаны, мар меда со сярысь, мар сярысь кырӟан, и сюжетсэ мон ӧй шедьты. Сое жаляса вераны кулэ. Но и, конечно же, со ведь единственный случай ӧвӧл вообще шоу-бизнесын, али кылъёссэ валаны уг лу. Если эстрадаез учкыны ке, азьло вакытэ, отын сюжетные всегда песни, отын мар ке но сярысь кырӟанъёс. А татын набор слов, и не всегда, может быть, даже умой набор слов. По музыкальной части татын тоже мешает, наверное, мыным моё академическое образование оценить Вот как раз сое вераны турттӥсько. достойность вот этого трека. Всё ж таки мыным по душе Бетховен, Малер, Чайковский, мон соос яратӥсько, мон соос кылзӥськисько, и туж жаляса вераны кулэ, Чайковскийлэн трекъёсыз, Чайковскийлэн крезьгурез 24 сюрс не набирает. Ну, Алексей Юрьевич, татын, наверно, вераны кулэ, татын огъя вамышъёс луыны кулэ телевидениелэн но, филармонилэн но, школаослэн но, конечно, малпасько. Конечно, конечно. Однозначно, и татын, если Чайковский бордын гинэ думиськыны кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно, асьме классический композиторъёсмы тоже уг чузъясько, жаляса вераны кулэ. Тӥляд кылъёсты вылэ берытскыса, Богдан татын ӧвӧл бере, Богдан лыктыны ӧз быгаты бере. Мон солэн гожтэм кылъёсызъя, мон дурбасьтыса верасал дыр солы. Мыным потэ, татын пуштросэз вань, пуштросэз вань, солэн малпанэз огъя. Мон шӧдӥсько со кырӟанлэсь. Малпасько, со пуштроссэ ӧм шӧдысалмы ке, оло нош ми со та кырӟан борды ӧм но басьтӥськысалмы. Вот. Табере мынам кыл сётэме потэ Павеллы. На самом деле, то, что вот снимаются такие клипы, и это хорошо. И, наверное, это такой единственный пока клип, который вот снят на такую популярную хип-хоп композицию. И то, что он уже много десяток, уже больше 10 тысяч просмотров, это радует. Но Как только я вот узнал, что вышел клип, я посмотрел его, мне сразу в глаза бросились некоторые изъяны. Я почему-то подумал, что если снимается это на телевидении с такими возможностями, то будет лучше, будет какая-то сюжетность, может быть, какие-то приёмы, интересные фишки, как говорится. Но на самом деле в рамках жанра, в рамках вот этих вот хип-хоп клипов всё хорошо выдержано. И вот кто смотрел мой обзор, так сказать, я там сравнил с «Мальчишником», на самом деле очень напоминает клипы 90-х годов. Хотя, с одной стороны, это даже весело. Но моё мнение, вот сама песня, она очень хорошая, интересную слушать, приятный вот этот вот, как говорится, набор слов, просто приятно слышать. Очень красивая рифма, очень хороший ровный речитатив. Но я думаю, что вот просто не на все, наверное, композиции хип-хоповые надо снимать клипы. Я так вот думаю. Ну, тут опять-таки мысль прозвучала: «Хорошо, что есть». Да. Ну вот это всегда, видимо, в удмуртской культуре так бывает, что хорошо, что есть, ну, хоть так. Это первый клип, я думаю, дальше будет лучше, дальше будет больше и качественнее. Павел, это не первый клип. Знаете, ну, нет, он подобный. Мон тазьы, али тазьы малпаськыны кутски после комментария, из одной комментариев Паша Поздеевлэсь, кудӥз шуиз и заставил задуматься, что удмурт культуралэн вообще нет анализа, нет критики. И мон малпасько, что татын именно в этом направлении тоже ужаны кулэ. Да, клипъёс, может быть, снимаются, но тани та клип «Супер удмурты» единственный, по-моему, клип, который пошёл на обсуждение. А все остальные клипы, кытын соос? Ми сое ум тодӥське. Сое нокин но уг тоды. Может быть, работники телеканала, может быть, кин ке но ещё тодэ, но ӧжыт калык тодэ. А татын пошло обсуждение. Со туж умой. Татын уже не говорю о качестве произведения, а пошло обсуждение, и это радует. Без критики не совершенствоваться ничто, наверное, ни искусство, ни человек. То есть, смотря какая критика, ведь у нас, когда человек говорит: «Вот я сейчас тебя буду критиковать», он, скорее всего, больше грязью поливает. То есть ещё правильная критика нужна, чтобы человек воспринял и не обиделся. Ага, вот тут у меня, как это говорится, косячок, ну, этот, ошибка, надо её в следующий раз исправить. То есть, я думаю, нужно правильно критиковать. Ну, то, что вот я сделал обзор, может быть... Адекватно. Да, адекватно. Может быть, это, конечно, грубо кому-то не понравилось, но это в рамках именно жанра этих видеообзоров. То есть, если говорить: «Ой, вот тут так, так», то это будет неинтересно. Всё равно это для людей делалось, а не для кого-то конкретно одного человека. Я думаю, что если побольше смотреть западных клипов, и этот, европейских, как они, что снимают, что делается, то брать оттуда, может быть, не копировать, не заниматься плагиатом конкретно, а вот именно посмотреть, как делают, тоже какие ракурсы берут, что делают. Вот это берут, потому что во всех клипах всегда одно и то же снимается. Даже вот не только на «Моей Удмуртии», на любых каналах клипы посмотреть, они на самом деле все однотипные. То есть, а есть клипы, которые очень даже снимаются красиво, есть сюжет, есть очень много деталей, символов каких-то вот. И такие клипы приятно смотреть, и их даже можно вообще фестиваль делать, этих клипов. То есть некоторые делают мультипликационно, некоторые даже покадрово рисуют мелом. Вот, например, тот же клип Coldplay есть «Strawberry Swing», там сделана очень такая работа трудоёмкая, прям смотрел с открытым ртом. Вот очень красиво, нужно пробовать. Просто нужно пробовать это делать, не стесняться. И это долго будет, мне кажется, всё равно трудоёмкая работа. Я вот хочу ещё скажу, мне очень понравился вот клип «Мыным кельше», как сняли ребята на арт-экспедиции. Вот его было приятно мне почему-то смотреть, может быть, потому что это снимали не профессионалы. Мне чувствовалась вот эта энергетика, что они что-то захотели придумать, и вот мы это сделаем. И было действительно приятно смотреть на разнообразие лиц, когда один речитатив, одну песню читают, то есть в кадре проговаривают разных людей. Конечно, я тоже нашёл аналогию с другим клипом, но всё равно... Не голимый плагиат. Нет, было просто... Нет, не голимый, просто похоже было. Но мне очень он понравился. Вот, вы знаете, мон тӥни та клипез специально учки перед тем, как татчы лыктыны. И наткнулся ещё на один клип. Раз мон увлекаюсь немножко КВН-ом, и отын кырӟан вал. губ твоих конфетных конфетный вкус. Издёвка. И мон утчаны кутски, мар со, кытысь со вообще кырӟан. Наткнулся на клип вот этой песни «У губ твоих конфетный конфетный вкус». Так по сравнению вот с этим клипом, который снят, наш клип вот «Супер удмурты» — это вообще шедевр. Надо искать, надо что-то делать, по крайней мере, для популяризации именно удмуртского языка, удмуртской культуры. И это похвально, вот я с чего начал и с тем и закончу, наверное. И это нужно делать для поиска чего-либо, для критики, для адекватной критики. И здесь «Моя Удмуртия» — это первый телеканал, который, наверное, именно нацеливается именно вот на это. Что нужно что-то делать, получать критику и популяризировать удмуртскую культуру. Телеканал, он очень редко, но, ну, по сути, мы делаем видеоклипы, видеоработу, да. Вот, поэтому у меня вопрос к вам обоим. То есть, если мы, к примеру, будем снимать следующий клип, да, то есть вы, например, директор филармонии, какую работу бы предложили вот ваших артистов, чтобы вот неплохо получился бы клип? И ты из своих работ. Из своих работ? Да. Или ты вообще уже после «Супер удмуртов» уже не будешь с нами работать и заключать договора? Зачем? Интересный вопрос, надо подумать. Ну, малпасько, что всё ж таки, раз мон директор филармонии бере, всё ж таки мон, если же возможность появится, конечно же, это Чайковский. И снять клип какой-нибудь, литургию Петра Ильича Чайковского. Это, ну, мон малпасько, чебер луоз. Конечно, со 24 сюрс, наверное, не наберёт, потому что любителей классической музыки это 3-5% во всём мире. Но это останется. Это останется на многие года вперёд. А по поводу «Супер удмурта», татын малпаськыны кулэ. Через 10, 15, 20 лет кин ке но сое вспомнит, а медак. Ну, кин тодэ. А литургия Чайковского, со тӥни кӧня сю ар вань ни солы. Мон малпасько, и следующие 100, и Моцарт, Бетховен до сих пор звучат и до сих пор современны. Ну, Паш, ты? На свои клипы, ой, на свои треки я не знаю, я не представляю клипов, потому что когда сам пробую монтировать что-то под свою музыку как-то, ну, я не могу это воспринимать. То есть я привык, что я использую чужую музыку в роликах или где-то, но мне на самом деле хочется снять такой минималистичный, мистический природный клип с туманом, с полем пустым, вот как раз сейчас, когда немного снега, вот на поле этот лес. Литургия Петра Ильича Чайковского. Вот, нашли друг друга. Но не по Чайковскому, а вот именно по вот Классика вообще никак, да, тебе? Не знаю насчёт классики, как-то. Может, вот стоит попробовать? Вдруг такое настроение? Вот на самом деле вот у Чайковского очень часто используют сэмплы тоже в хип-хоп композициях, особенно западные рэп-музыканты. Вообще очень классику любят сэмплировать. Мы и сами, не скрою, мы и сами используем именно А как, кстати, к этому мелодическую линию. Если говорить с профессиональной точки зрения, я против. Если говорить о привлечении молодёжи, именно как с менеджерской точки зрения, я за. Тогда должно быть и это, и это. То есть и классика. Однозначно. Однозначно. И вот мы начали тоже снимать вирусные ролики, уже привлекая на фестиваль Чайковского. Мы используем мелодическую линию, но в то же время не забываем о нашем современном молодёжи. И мы, их перерабатывая, выпускаем такой ролик, ну, по крайней мере, интересный. Спасибо огромное за интересный разговор, за ваши мысли. О ваших мыслях по поводу Чайковского и по поводу абсолютно незнакомого мне направления мы, конечно, подумаем. Вот. Я думаю, что не последний раз встречаемся. Спасибо огромное ещё раз. Ну и клип на Чайковского ждёт времени. Да, конечно, конечно. Спасибо. Спасибо. Ватсалом на, «Мынам Удмуртие» телеканал выльысь выль клип борды басьтӥськыны малпа. Кыӵе кырӟан чебер, тунсыко, аспӧртэмлыко видеорядэн тырмытэмын луоз, малпаськиськом на. Ӵектонъёсты вань ке, вералэ, одно ик лыдэ басьтом. Табере ваньмыз, пумиськом арня ортчыса, табере ӟеч луэ.